G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui September ha pa ve 21 shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh mehˆ le, ngaˬ hui cawˬ moˉ teˇ hpaˍ, Anglican teˇ hpaˍ, aˬ htehˆ aoˆ Myanmar piˍ Methodist teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ gaiˇ pawˇ soˍ pawˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ miˬguiˬ hk'aˬ te chi te lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve, hpu taˇ shaw leh ga piˇ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo k'o hk'a leh ngaˬ hui shehˆ kaˍ cawˬ ve meuˇ peˇ teˇ kaˍ leh meuˇ pawꞈ teˇ kaˍ leh ngaˬ hui a sheˆ paiˇ a naˍ jiˇ taˇ taˍ naˍ awˬ moˍ k'oˆ leh te leh piˇ chaw teˇ hpaˍ leh Laˇ huˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a te ga piˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ lehˬ cawˬ maˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hkiˬ tuꞈ a naˍ leh AIDS a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi te leh bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chi ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shawˍ baˬ piˇ ve, fuiˍ baˬ piˇ ve, pehˬ baˬ piˇ ve, chiˇ baˬ piˇ ve aꞈ g'a hkanˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ, g'a ha k'aˉ piˇ ve yoˬ, g'a ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law leh, dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi chi htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, chaw chawˇ chaweh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ pa taw shawˍ baˬ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˬ chehˇ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. K'o kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh hpu tanˇ ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi shaw g'a taˍ ve hpu tanˇ chi awˬ Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ shinˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ga piˇ a k'o, maˇ miˬguiˬ hk'a zehˇ gaˬ ve yoˬ le. Maˇ miˬguiˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ nyi tawˆ hpawˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh meuˇ pawꞈ hpawˇ ve leh meuˇ peˇ hpawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ hk'a peu-eˬ ga piˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te yaꞈ nyi Hkiˬ tuꞈ shinˉ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo aˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˉ kaˍ lo k'ai leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh lo canˇ taˇ piˇ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ luˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve le. Caˇ tuˬ ve mawˇ awˬ ceuˬ 10 ceuˬ, hpu tanˇ kaꞈ liꞈ hpu nyiˇ maˬ g'a piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ taˇ laˇ luˬ laˇ taˍ peuˬ ve ciˇ ceuˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ leh, awˬ vuiˬ yuˬ leh te sheh k'ai laˇ ve shaˍ ma na shiˉ bon htaꞈ te leh yaˇ nehˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, g'a ga paˇ k'ai laˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ bon awˬ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ pon teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, k'awꞈ caˉ leh tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh nyi ma teˇ maˬ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ shiˉ cawˆ cawˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ maˇ k'oˆ, oˇ awˬ nu ve teˇ shiˉ maˇ k'oˆ, shehˆ shiˉ cawˆ cawˆ aˬ htoꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ le MIT tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cuˇ yehˬ tiˉ k'oˆ ve naˉ k'oˆ tehꞈ k'o, maˇ miˬguiˬ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ hpu tanˇ g'a ga taˇ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ shinˉ nyi cawˬ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ leh g'a ga tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ, k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ loꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ dawˬ na uiˍ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Mehˆ meuˇ na la htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ teˇ kaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Uˉ caˬ hpeuꞈ, nawˉ g'uiˬ pa leh uˉ caˬ hpeuꞈ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Leh shaˍ ma na shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ teˇ taw lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ uˉ caˬ hpeuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma kiˬ hkiˬ htuˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi venˇ suhˉ lo ngaˬ hui ciˇ cawˬ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon ve aˉ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ Hkehˉ-riˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ loꞈ hk'aˆ piˍ cehˇ eˇ nawehˆ nawˇ leh ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ loꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw leh mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon ve yehˬ hk'aw lo shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ shiˉ k'o bon yehˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ kaꞈ pawehˇ cawˬ maˇ yuˬ ve teˇ shiˉ mvuhˇ yeˬ ciˉ laˬ piˇ-a k'o chaw maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ dawˇ laˇ ve beuꞈ teˇ k'o taˇ beuꞈ laˇ. Pawehˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ lawˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ ve hk'aw maˇ paˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'o k'o, Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ Neˍ liˇ htoˇ ngaˬ hui yehˬ k'a hpehꞈ la taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yaˇ miˇ ehˉ laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ g'a taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi k'o, teˇ ha pa leh teˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ awˬ meh meh piˇ ve bon lawˬ piˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. K'o, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkaˉ maˇ lo gu taˍ ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ lehˬ, yawˇ hui yaˇ ehˉ awˬ meh meh piˇ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, bon yehˬ lo gaˬ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon te leh taˇ caˍ laˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oꞈ-e leh ha lehˬ ha k'a teˇ geh ti caˇ ti dawˬ taˉ sheˍ chaˇ hehꞈ lehˬ, k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui saˍ laꞈ Neˍ liˇ htoˇ leh saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ awˬ meh meh piˇ leh, awˉ lawˉ peuˇ bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ shiˉ kaꞈ hpehꞈ ve le, yaˇ ehˉ yuˬ lawꞈ k'o hk'o yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve leh awˬ meh meh piˇ bon lawˬ piˇ ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ saˍ laꞈ Neˍ liˇ htoˇ leh chi g'uˇ suhˍ la le. Saˍ laꞈ Neˍ liˇ htoˇ leh saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chi ve htaꞈ awˬ meh meh piˇ tuˬ awˬ hk'aw leh, saˍ laꞈ Neˍ liˇ htoˇ ve saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve le, Mister Bob le ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon maˍ taˉ laˇ jaw ve Kaˇlaˇ hpu lonˉ le. Oˇ ve chaw yawˇ saˍ laꞈ Neˍ liˇ htoˇ htaꞈ ga piˇ leh, yawˇ Liꞈ hpu henˇ htaˇ kaꞈ ga piˇ ve hk'e le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ gaˬ la leh ca henˇ la tuˬ kaꞈ ga piˇ taˉ jaw ve yoˬ le. Chi pa taw yawˇ ve saˍ laꞈ meh piˇ taˍ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ le. Grace tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ le. Grace k'oˆ ve awˬ meh meh piˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ nehˬ awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'aw leh, awˬ pa ve awˬ meh Lin teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ htehꞈ leh, Grace Lin tehꞈ meh piˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaˇ miˇ ehˉ Grace Lin htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve lehˬ, yehˬ maˇ heˆ, kanˇ maˇ heˆ, hpu shi maˇ heˆ, mawˇ jeˬ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ yuˬ k'ai laˇ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ hui ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ ngaˬ paw laˇ k'oˆ leh paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawˍ heuˆ a le le, yaˇ paˍ g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ g'a kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ heuˆ a le tehꞈ k'oˆ daꞈ leh, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ bon aꞈ pa taw cawˬ la ve. Chi pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ e htaꞈ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ lawn teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le. Awˬ bon te hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ vuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'o k'o le, awˬ bon te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e k'oˆ ve lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ k'o awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh, ngaˬ hui yuˬ gaˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ leh g'a ve pa taw, hu uiˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ga piˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'o, hk'aˬ maw maw le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, awˬ pa awˬ e yaˇ haꞈ ve lehˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ law le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ k'o, 18 hk'awꞈ gaˬ k'o lehˬ, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo ponˬ e ve yoˬ k'oˆ leh, shu uiˍ la mvuh la mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kaꞈ, ngaˬ hui geh lehˬ aˉ heˆ law le. Ngaˬ hui geh lehˬ 20 hk'awꞈ 30 hk'awꞈ kaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ a le. Awˬ pa awˬ e k'o yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ cawˬ la kaꞈ, awˬ pa awˬ e geh k'awꞈ chehˇ a ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e tiˉ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi haꞈ puiˉ jaˇ ve pa taw leh le, yaˇ kaꞈ haꞈ ve, awˬ haiˬ kaꞈ haꞈ ve, awˬ maˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ ma kaꞈ hk'a peu-eˬ haꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o hk'e leh, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ yoˬ k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ cawˬ le. Maˇ chaw tiˉ k'o yehˬ k'a ca leh, cuˇ yiˍ ca suh leh yehˬ k'a taˍ piˇ a k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ ponˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ law. Leuˉ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ ve, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve, le haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a k'o leh, awˬ pa awˬ e chi leuˉ leh dawˇ hkiˉ ve, leuˉ leh haꞈ ve, oˇ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi daꞈ leh maˇ heˆ law le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ hinˉ awˬ hk'aw k'oˆ a ve hk'e, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ a kaꞈ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve law. K'o G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ haˍ jaˇ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ pa awˬ e yaˇ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ tawˍ taˇ tsuhˇ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui saˍ laꞈ Neˍ liˇ htoˇ leh saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ Grace Lin tehꞈ meh piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh k'ai ve bon lawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw maˇ maˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, haꞈ daꞈ leh teˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ ceuˬ biˇ la leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ te daꞈ leh yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ Shaˍ neˍ leˇ htuˇ leh Shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ hui lehˬ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve yaˇ miˇ uiˍ laꞈ shawˍ htaꞈ g'a leh nawˬ geh lo yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ha pa leh teˇ nyi gaˬ peuˬ. Chi pa taw, yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ shiˍ caˇ laˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ ve maˇ poˬ teꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ chawˇ paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ uiˍ la ve teˇ ceuˬ yawˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ leh, leuˉ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ ceˬ awˬ meh htaꞈ Grace Lin tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ miˇ ehˉ Grace Lin ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ awˬ ceˬ te piˇ g'a tuˬ, yaˇ ehˉ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ piˇ leh, hk'a dehꞈ gaˇ piˇ leh, hk'a dehꞈ awˬ ceˬ te piˇ g'a tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yaˇ miˇ ehˉ Grace Lin geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e geh awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ poˍ awˬ pi geh ve awˬ bon kaꞈ yawˇ hk'a biˇ g'a ve, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ g'a leh, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ geh lo ve awˬ bon kaꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, leuˉ leh G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Grace Lin awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a kuiˬ, awˬ pa awˬ e zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ nawˇ htaˇ, chaw yaˇ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, naˬ beuˬ naˬ haiˬ haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ ha pa leh teˇ nyi biˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ pfuhˇ leh bon yehˬ lo laˬ ve yawˇ ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw g'a chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ biˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw moˍ chaw cuˇ hpaw hpoˆ kuiˬ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve k'o, ha lehˬ jaˇ ve nyi ma teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ ha pa leh teˇ nyi biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ miˇ ehˉ Grace Lin teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ haꞈ shaˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh miˬguiˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yehˬ k'a chi ve teˇ maˬ htaꞈ g'a ga laˇ chehˇ taˍ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Mister Bob leh Mister Peggy hui nyiˇ g'aˇ, Miss Peggy hui geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Mister Bob awˬ hpawˇ miˇ ma yawˇ hui G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'e, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Mister Bob yawˇ awˬ to hkui sheh hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ juˇ k'ai maˇ g'a, a shaꞈ kaꞈ heh la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a geh hk'a dehꞈ k'ai gaˬ laˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ, chehˇ ha cawˬ sha hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma Peggy geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ co leh miˉ leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ geh yehˬ k'a taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, yawˇ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ nehˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, Mister Bob ve awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaˇ miˇ Grace Lin ve nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ hpawˇ ve leh awˬ puˍ awˬ pi awˬ ceuˬ hk'a hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ yaˇ ehˉ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chaw mawˬ bon lonˉ k'oˆ peuˬ ve htaꞈ tanˬ leh teˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh RBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceuˇ cawˬ hkawˇ yehˬ teˇ pawˆ teˇ hk'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve canˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ loˍ jaˇ. Yawˇ a loˍ ngaˬ hui te htaꞈ chaw yaˇ piˇ laˇ maˇ g'a ve, awˬ bon awˬ shiˍ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ ca leh, a shaꞈ teꞈ k'o yawˇ bon g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ a loˍ awˬ hk'aˇ suh tiˉ te k'ai k'o, yawˇ haꞈ ve bon shiˍ mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, ngaˬ hui loˍ ve g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ na yuˬ k'o, shoˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi-oˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ keu na yuˬ sheˍ. Haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ ca leh, a shaꞈ teꞈ k'o yawˇ bon g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ a loˍ awˬ hk'aˇ suh tiˉ te k'ai k'o, yawˇ haꞈ ve bon shiˍ mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chi nyi teˇ yanˇ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na leh, neˇ haiˬ hkawˇ htaꞈ tiˉ na k'o, ngaˬ hui ve co ha g'a shoˍ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve a loˍ htaꞈ ca leh, a shaꞈ teꞈ k'o yawˇ bon g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ a loˍ awˬ hk'aˇ suh tiˉ te k'ai k'o, yawˇ haꞈ ve bon shiˍ mehˆ k'ai k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ yanˇ teˇ tawn g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 418, 418. Awˬ lawn lonˉ awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 5, ka naˉ 16 tehꞈ 18, 22 te leh 26, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ ve 8, ka naˉ 12 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 418. Awˬ lawn lonˉ awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ hpehꞈ peuˬ. Nawˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh jeˬ pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le ngaˬ hui tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve tanˇ tuˬ geh teˇ geh i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ teh leh hk'aw tanˇ tanˇ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 40. Oˇ htaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui tanˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Do mi so, do mi do so, so so fi so do do. Sing. Mehˆ k'ai ve chaw htaꞈ yawˇ ca leh kuˬ shehˍ, yaꞈ k'aw yaꞈ leh te toˇ chehˇ pa htaˇ, ngaˬ geh laˇ-oˬ, yawˇ ve bawˬ hk'aw maˇ chehˇ. Jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi g'a kaꞈ, veuꞈ keu k'ai leh, hk'aw hk'oˆ htaˇ taiˍ ve, mehˆ ve chaw htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la, yuˬ k'awꞈ la. Ngaˬ nyi htaˇ k'awꞈ ve hk'aw hk'aw yuˬ, ve hk'aw hk'aw yuˬ la. Venˇbaˆ yaꞈ poˆ, venˇbaˆ yaꞈ poˆ, Yeˍsuˆ suh ve yawˇ hk'aˇ suh ve. Mehˆ ve chaw ca leh shehˍ yuˬ laˇ. Co ha g'a nuˇ nyi maˇ luˬ pa htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw yawˇ hui htaꞈ shehˍ maˇ. Co ha teˇ kuiˬ yawˇ hui htaꞈ shehˍ maˇ. Veuꞈ keu k'ai leh, veuꞈ keu k'ai leh, hk'aw hk'oˆ htaꞈ taiˍ, hk'aw hk'oˆ htaꞈ taiˍ ve, mehˆ ve chaw htaꞈ, mehˆ ve chaw htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la, yuˬ k'awꞈ la. Nyi htaiˍ hk'awꞈ paˇ, nyi htaiˍ hk'awꞈ paˇ, venˇ hk'aw hk'aw yuˬ, venˇ hk'aw hk'aw yuˬ laˇ. Venˇbaˆ yaꞈ k'o, venˇbaˆ yaꞈ k'o, Yeˍsuˆ suh ve yawˇ hk'aˇ suh ve nyi shu htaꞈ ha k'a leh gaˇ piˇ tuˬ k'ai. Teˇ nyi le Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai. G'a nuˇ pa htaˇ g'a paiˍ pa htaˇ cawˬ tuˬ, mehˆ k'ai pa htaˇ Yeˍsuˆ geh laˇ tcuh. Veuꞈ keu k'ai leh, veuꞈ keu k'ai leh, hk'aw hk'oˆ htaꞈ taiˍ, hk'aw hk'oˆ htaꞈ taiˍ ve, mehˆ ve chaw htaꞈ, mehˆ ve chaw htaꞈ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la, yuˬ k'awꞈ la. Nyi htaiˍ hk'awꞈ paˇ, nyi htaiˍ hk'awꞈ paˇ, venˇ hk'aw hk'aw yuˬ, venˇ hk'aw hk'aw yuˬ laˇ. Venˇbaˆ yaꞈ k'o, venˇbaˆ yaꞈ k'o, Yeˍsuˆ suh ve yawˇ hk'aˇ suh ve. Ngaˬ hui shawˍ teh taˍ peuˬ ve tanˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ g'a tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh le naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh bawˬ tu ve k'a leh, tanˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiˇ pehˍ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ nawˬ taˍ laˇ ve. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ te ve co ha a shaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ awˬ to awˬ pon yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ nyi leh gu laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ hk'aw lo i jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ, chaw chiˇ baˬ taˍ ve shu geh maˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn te leh, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon hk'e le, haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e le, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ e g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ laˇ naꞈ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Tanˇ shehˍ hpaˇ tanˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi aꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tanˇ tuˬ chi aꞈ chi tanˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 6 ka naˉ 7 leh 8 hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 6 maˬ ka naˉ 7 leh 8. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon la veuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mvuhˇ kuiˬ k'aw jaw lo chehˇ taˍ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ beh taˍ tuˬ, nawˬ htaꞈ faˉ taˍ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ leh yonˍ maˇ biˇ ve pa taw, g'a te yaꞈ taˉ ve g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh beh taˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw haiˬ chaw daꞈ, venˇbaˆ te ve chaw, maˇ te ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ na ve chaw, maˇ na ve chaw, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ haꞈ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh Yaˇ hpu htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, venˇbaˆ maˇ te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ leh, venˇbaˆ maˇ te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai taˉ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi lehˬ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'a peu-eˬ paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, hkiˬ tuꞈ a naˍ g'a keuˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ mui taˍ leh laꞈ sheh maˇ pehˉ taˍ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaꞈ te leh bon lawˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon naˆ tsuhˇ yehˬ hpaw piˇ ve, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ gu piˇ ve, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve yehˬ k'a hk'aw paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ tcuh jawˬ tcuh ve, leh yawˇ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ ve a shaꞈ hu hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve leh, yawˇ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon co hpawˇ ha hpawˇ lo sheh k'ai piˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Manˇ mvuhˇmiˬ hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Manˇ mvuhˇmiˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ peuˬ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, taꞈ chi le hpawˇ lo g'a te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ peˇ hpawˇ lo g'a te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ pawˍ hpawˇ lo g'a te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo kaꞈ caˍ buˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh, nawˉ kaˬ lo g'a haꞈ shaˉ leh g'a te laˬ chehˇ ve cawˬ ve, oˇ kaˬ lo aˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ca hpeuꞈ maw piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ chi teˇ ceuˬ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha aꞈ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ k'ai gaˬ maˇ k'ai g'a kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu tanˇ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Loˍ ve, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-e leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ a ciˉ yuˬ leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ co-e naˆ tsuhˇ cawˬ peuˬ ve pa taw, a naˍ na-e ve yoˬ k'o htawˇ, yawˇ ve awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ cheˇ-e ve pa taw, nyi ma dawˇ-e gaˇ-e chehˇ ve kaꞈ nyi ma dawˇ sha gaˇ sha cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve awˬ to lehˬ awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ kaꞈ, co ha cawˬ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, yawˇ hui kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon naꞈ leh chiˇ aꞈ ve hk'e, a naˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na e la tcuh piˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la leh, yawˇ hui awˬ pon te k'ai chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh, chaw naˬ chaw gawˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ leh, daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ, daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ haw, lehˬ hk'aw mvuh lawˬ naˉ ve maˇ k'oˆ, miˬ tawˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, g'a chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ kaꞈ maˇ ve hk'e le laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ taˍ leh, g'aˇ caˇ chehˇ ve, g'aˇ lehˬ daꞈ chehˇ ve, shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, yaꞈ nyi hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ cawˇ ve naˍ, a shu teˇ g'aˇ maˇ cawˇ le naˍ, a shu teˇ g'aˇ daꞈ ve te leh a shu teˇ g'aˇ te luˬ chehˇ ve naˍ, ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a pehˬ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw, luˬ tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ coˇ caˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chi hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ lehˬ daꞈ ve awˬ liˇ mehˉ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpui lawˇ hk'oˆ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh, laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, naꞈ uˉ te daꞈ leh, awˬ chawˇ te daꞈ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'aˇ kuiˬ g'aˇ cawˇ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ g'a k'awꞈ te g'a leh, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teh taˍ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Teh taˍ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ k'o, hk'aˬ ma ceuˬ ve hk'aˬ ma puiˉ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kaꞈ, te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'a leh k'awꞈ gu te g'a tuˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ leh, daꞈ ve te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, awˬ kaˍ lo g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haꞈ g'a g'awˇ ve, mawˇ jeˬ g'a shonˇ ve, nyi ma g'a zuhˆ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ a shaꞈ shonˇ k'ai peuˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, a htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw lo tiˉ k'o mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ cawˬ chehˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo shoˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ naˍ maˇ gaˬ la tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo huˉ taˍ leh, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh g'a ga che k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ gu kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ, gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui awˬ lawn hk'oˆ teˇ geh bon g'a lawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ htaˇ awˬ bon teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve aꞈ ponˬ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ, nawˬ a loˍ cawˇ ve ceuˬ biˇ laˇ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw jawˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ biˇ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peu taˇ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve cawˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ caˆ ciˉ ciˉ chehˇ haˍ cawˬ a kaꞈ, bon yehˬ lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve hk'aw laˬ chehˇ ve hk'e, laˬ maˇ gaˬ-oˬ ve pa taw yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a pi chi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a cawˬ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve cawˬ ve, a suˉ yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve cawˬ ve, a suˉ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ tsuhꞈ hk'aw kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, Kaˇlaˇ hpu liꞈ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˍ ve hk'aw kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, hpu shi htaꞈ awˬ puiˉ teh leh mawˇ vuiˬ mawˇ leh taˇ kaˍ te chehˇ ve cawˬ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ceˇ caˬ hu caˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ ve, naˬ gu piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo zuhˬ ve kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ g'aꞈ ca leh kanˉ ca caˇ ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, venˇ hk'aw lo chehˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ nyi le kanˉ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ leh, yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le g'a chehˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'a ceh tiˉ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ yehˬ le le g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha geh teˇ geh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ co zuhˬ miˉ zuhˬ cawˬ ve awˬ bon geh teˇ geh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ maˇ heˆ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Kanˉ g'a te chehˇ-oˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ leh dawˇ law kuiˬ cawˬ leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon cuˇ yiˍ henˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ henˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ lo maˇ k'oˆ, g'a henˇ k'ai chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la naꞈ la tuˬ, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Loˍ ve hk'e ga piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui daꞈ la tuˬ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ uˉ peunˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hkuiˉ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haˍ yawˇ haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ, bvuhˆ ve leh awˬ yeuˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ laˇ ve, chaw hkawˇ maˇ na laˇ ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve co ha maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o htawnˍ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nyi ma k'awꞈ gu g'a leh nyi ma pa g'a tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngeh chehˇ ve hk'aw ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ chehˇ a cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˉ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. G'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ te yaꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ laiˉ ceuˬ ve pa taw, dawˇ hkiˉ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ laˇ taˆ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ, chi kuiˬ lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a k'oꞈ-e ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ kaꞈ, hkui co hkehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ meh kuˬ leh bon lawˬ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ Eˇmaˍriˆ 26 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a biˇ ca g'a ve hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ ha lehˬ piˇ g'a ve leh, mvuhˇmiˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi 26 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, 27 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ pa aˉ mehˇ leh awˬ e Mehˇriˆ aˬ nyiˇ g'aˇ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, yaˇ miˇ chi htaꞈ yawˇ hui hu uiˍ g'a ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ chi awˬ pon yawˇ hui bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ nehˬ awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui a pi dawˬ na htawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ mawˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui chehˇ haˍ ve, chehˇ haˍ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ leh hkanˍ g'aˇ tcuh laˇ leh na-e tcuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi yawˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ, a pi na htawˇ hk'oˆ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ gaˇ ve cawˬ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co a hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ leh teˇ g'aˇ le le hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shinˉ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi peuˬ ve htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htehꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 287 maˬ. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 287 maˬ. Mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ taˍ yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceh cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh nyi ma gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh, mvuhˇ htaˇ kaꞈ taˍ, Yeˍsuˆ hk'a suh k'oˆ tuˬ hk'a hui htaˇ gu yaˇ, teˇ nyi le le awˬ suhˍ g'a hteˇ hk'a ve, Yeˍsuˆ hk'a suh teˇ hpaˍ ve, Yeˍsuˆ hk'a suh hk'a ve taˍ ve, teˇ nyi le le Teˇ nyi le k'ai ve g'uˇ suhˍ yawˇ shehˍ k'ai kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'a suh tiˉ k'ai yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yawˇ awˬ cehˬ leh awˬ shiˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ shaiˍ awˬ suhˉ hpaw ve tehꞈ g'a shiˍ leh, shaiˍ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh mawˇ ca vuiˬ tuˬ awˬ pon k'ai ve yoˬ. Shaiˍ hk'aw loꞈ-e piˇ-a ve htaˇ yawˇ cheˇ nawˇ nawˇ k'ai sheˍ ve htaꞈ ma pa taw le. Shaiˍ shehˍ hpaˇ chi awˬ G'uiˬsha law ceˇ. Po htoˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ chaw aˬ htoꞈ ma ca la leh aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hawˇ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le tehꞈ na nyi laˇ ve ceˇ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi awˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve haꞈ ve, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ha lehˬ ve leh shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, maˇ kawˆ puiˉ ve haꞈ haˉ ve nyi ma leh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ paw sha ve, chi teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha chi k'ehˉ te nyi-a leh k'oˆ laˇ ve ceˇ. Nawˬ shaiˍ hk'aw laˬ ve hpiˇ ve hehˉ vaˬ, ngaˬ ve shaiˍ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ haw, awˬ yawˇ ceh haw ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh India mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve စိတ်ပညာရှင် le Anthony de Mello tehꞈ meh ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ shiˍ maˇ haw, awˬ yawˇ ceh haw ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ ready made aˬ htoꞈ ma kaꞈ yuˬ teˇ leˬ caˇ teˇ leˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi awˬ oˇ hk'e le ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkiˬ tuꞈ keuˉ taˍ ve Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ na-e tuˬ awˬ pon na-e piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ-e loˬ maˇ k'oˆ law le. Oˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ awˬ k'ai suhˍ pawˆ iˉ kaˆ hehˉ piˇ-a k'oˆ ve, na-e loˬ k'oˆ piˇ-a kaꞈ na-e tuˬ ve aˬ htoꞈ ma taw Yawˇdanˍ g'uiˬ k'awꞈ k'ai-o, iˉ kaˆ a ca k'awꞈ hehˉ tcuh-o, aˬ htoꞈ ma te awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ tcuh-o. Neˬ maˬ kaꞈ na ve yoˬ. Teˇ pawˆ hehˉ ve hk'e ceh yoˬ. Nyiˇ pawˆ hehˉ kaꞈ hk'e ceh yoˬ. Shehˆ pawˆ, awˇ pawˆ, ngaˇ pawˆ, hkawꞈ pawˆ hehˉ kaꞈ maˇ peu, maˇ na-e. Nyi ma kaꞈ luˬ la-oˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ keu leh haˉ leh tawˆ la htaˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ yaˇ ehˉ hk'e kehˬ la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e le. Saˍmaˍriˆ leh Gaˍliˍlehˇ awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ laˬ ve teˇ yanˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh ca law haꞈ la ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ la tuˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ chi na-e piˇ loˬ maˇ k'oˆ law le. Na-e piˇ loˬ k'oˆ kaꞈ na-e ve, htawˇ piˇ-a kaꞈ na-e ve, Yeˍsuˆ kanˇ paˇ cawˬ ve G'uiˬsha law. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, nawˬ hui hk'a peu-eˬ k'ai leh oˇ paw hkuˇ a ca maˍ piˇ k'oˆ ve, maˇ na na-e ve le, maˇ na-e sheˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ a ca maˍ piˇ k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ hkawˇ na leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ la ve na-e la ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ pawˆ teˇ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hehꞈ mehˍ chi mehˍ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ law. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˇ shaˍ caˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ngaˇ taˇ piˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te ngaˇ ca puiˉ tuˬ ve htaꞈ maˍ piˇ-a k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ oˇ hk'e le ve, oˇ hk'e le te tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, ပြဿနာ haˍ kuiˬ htaꞈ hpuˇ tcuh ve, chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yaˇ ehˉ awˬ e awˬ yaˇ, nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ k'oˆ leh veh daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ-a leh yawˇ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ ve k'o chi yawˇ dawˇ nawˇ mawˬ nawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. K'o awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve Daˍviˆ ehˉ-a k'o awˬ hk'aw leh, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ vaˇ daꞈ tcuh leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ haˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ la gaˇ ve Giˉdonˍ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ tcuh leh le, haꞈ haˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve. Haꞈ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ, ngaˬ hui htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve chaw htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ htaꞈ maˇ hawˍ ve nawˬ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve chaw nawˬ geh cawˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ-oˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve htaꞈ maˇ nyi bawˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ yaꞈ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ hk'aw leh k'awꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ htaˇ nawˬ geh lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ la tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ shiˍ htaꞈ maˇ piˇ, G'uiˬsha awˬ htaꞈ awˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ shiˍ lawˬ chehˇ ve chaw laˇ. Mehˆ leh G'uiˬsha awˬ yawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ti leh, awˬ cehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a caˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve laˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ ceuˬ iˉ shiˍ ti tuˬ a loˍ ni hpu yuˬ leh tcuh hk'aw ca vuiˬ caˇ k'o g'a, chi ve lehˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai k'ai taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve awˬ bon chi ve htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, a shu teˇ g'aˇ awˬ yawˇ chi htaꞈ ti leh awˬ cehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve pa taw awˬ shiˍ g'a caˇ chehˇ le k'oˆ ve chi htaꞈ fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ lawn shehˆ maˬ pehˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ awˬ lawn, awˬ cehˬ awˬ lawn, awˬ shiˍ awˬ lawn. Chi pa taw shiˉ le le saˍ laꞈ bon maˬ k'o 15 mvuhˇ nyi gaˬ k'oˆ peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, chi teˇ shiˉ lehˬ mo k'o mo tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, 12 naˍ riˍ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ peu-eˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ gaˇ le k'o, awˬ yawˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ ma ve awˬ yawˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 18 tehꞈ 23, Maˍkuˆ liꞈ 4:13 tehꞈ 20, Luˉkaꞈ liꞈ 8:11 tehꞈ 15 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ shehˆ k'oˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a shuˍ ehˉ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ yawˇ sheˍ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ na maˇ g'a leh, awˬ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ k'oˆ ve lehˬ bon hkawˇ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˬ yawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hk'aw lo awˬ yawˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve, bon hkawˇ piˇ laˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw miˬguiˬ awˇ ceˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui te lo ce ve awˬ yawˇ, aˉ chuˆ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ leh, chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ tiˉ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ a laˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'e le ve miˬguiˬ k'oˆ ve chaw yaꞈ k'aw teˇ k'o maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yawˇ shiˍ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˆ toˇ te toˇ ve, piˉ laˬ cuˇ leh awˬ yawˇ shiˍ k'o te toˇ ve chaw naˆ kiˇ a ve pa taw, miˬguiˬ hk'aw loꞈ e maˇ gaˬ ve heh ve miˬguiˬ aꞈ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh laꞈ haˉ yuˬ tawˆ a ve aꞈ pa taw leh awˬ yeˬ yeˬ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ loꞈ la kaꞈ laꞈ haˉ k'awꞈ tawˆ e ve ceˇ. Bon yehˬ lo laˬ ve yoˬ. Bon maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ haˇ ve yoˬ. Bon yehˬ tawˆ e k'o teˇ pawˆ tiˉ bon hkawˇ kaꞈ tawˆ e oˬ ve maˇ cawˬ ve. Yaꞈ k'aw hk'e le ve nyi ma chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ maˇ na g'a, k'o maˇ tawˇ g'a, maˇ ce g'a le. Na haˉ k'o peu eˬ ve chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ bon maˇ cawˬ. Neˇ haiˬ liꞈ guiˇ sha jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ haˉ pui de miˬguiˬ k'oˆ ve le. Miˬ shaˍ paˇ ve haˉ pui de lo ce ve tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e nyi ma hk'aw tu leh laꞈ haˉ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ kaˇ htaˇ yoˬ mehˍ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ le le yehˇ ve le. A sheh a taꞈ aˉ hk'aw aˉ yaˇ daꞈ ve k'oˆ ve, hk'e k'oˆ laˇ k'o bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ taˇ ha lehˬ ngaˬ kaꞈ maˇ ha lehˬ. Caˬ g'awˇ aˬ miˍ hk'e le chi g'awˇ aˬ miˍ hk'e le hpehꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ tawˆ la g'a k'o le. Awˬ lawn k'o teˇ g'a kaˇ ve a nyi ma tu ve mehˍ le, nyi ma tu ve ha lehˬ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ve k'oˆ ve chaw awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve teˇ deˇ ve, awˬ yawˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ shiˍ g'a shaˉ tuˬ awˬ pon, awˬ cehˬ g'a te ve g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve, yonˍ ve a pa taw le laiˉ ceuˬ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve, yonˍ ve a pa taw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ htaˇ, oˇ chaw te tuˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hpu taˇ kaꞈ shaw hk'e jaˇ le. Hpu taˇ kaꞈ shaw hk'e jaˇ ve hk'e le chi ve kaꞈ oˇ ve g'a te ve, lehˬ teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ g'a keu ve chi, hpu taˇ k'oˆ ve kaꞈ chi ve oˇ ve chi g'awˇ seˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chi ceuˬ ceuˬ cawˬ ve, chaw te tuˬ maˇ heˆ. Bon yaˇ k'oˆ ve te aˉ hk'e k'oˆ aˉ leh, bon yaˇ maˇ te ve teˇ hpaˍ, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ pa taw g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ piˇ g'a ve, chi ve kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ maˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Awˬ lawn k'o bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˇ te k'o, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ lo ce ve haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon a ciˉ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la maˇ g'a k'oˆ gaˇ naˉ, teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve, teˇ hkui lehˬ bvuhˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve k'o, shehˆ taw teˇ taw k'o yawˇ aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Aˉ chuˇ buiˇ awˬ hk'aw lo teˇ choˬ maˇ shiˍ naˉ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh aˉ chuˇ buiˇ kaꞈ maˇ cawˬ naˆ tsuhˇ bawˆ piˇ a k'o, hk'a peu eˬ suh ve sha ma k'o sha ma ceh tiˉ cawˬ aˉ ve awˬ co eˬ hk'aw lo chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, a shuˍ teˇ co eˬ awˬ hk'aw leh naˆ tsuhˇ bawˆ ve maˇ yehˇ ve pa taw leh, k'o tiˇ a k'o awˬ hk'aw awˬ geu cawˬ a ve tawˇ hpaˉ k'o zuhˇ teˇ ceuˬ naˉ, zuhˇ maˇ htawˆ baˬ g'a k'o, tiˇ piˇ a k'o sha ma maˇ uiˍ sheˍ kaꞈ zuhˇ awˬ lawˉ peu tawˆ la yawˇ zuhˇ awˬ geu awˬ hk'aw cawˬ a ve pa taw, chi pa taw chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa leh chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh, bon yaˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ kaˍ lo gaˬ e k'o, oˇ ve aꞈ maˇ g'a oˇ ve chaw hoˆ zuhˇ k'ai ve, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hoˆ zuhˇ a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ k'oˆ ve awˬ bon maˇ cawˬ la g'a, awˬ shiˍ maˇ nawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ biˇ jaˇ ve pa taw tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ ve lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, 30 pun, 60 pun, 100 pun biˇ la ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na k'oˆ ve chaw, bon hkawˇ k'oˆ ve chaw na yuˬ leh g'a te tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo awˬ yawˇ cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Awˬ yawˇ chi kaꞈ maˍ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˇ htaˇ kaꞈ shawˍ nyi, fuiˍ nyi, pehˬ nyi, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, awˬ yawˇ chi ve awˬ cehˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ yawˇ chi awˬ a shaꞈ teꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi hk'aˬ hk'e le ve nyi ma shiˍ hpehꞈ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ g'a piˇ kaꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve chaw awˬ cehˬ k'oˆ chehˇ ve le. Bon hkawˇ pa taw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a taˍ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ la k'o, ngaˬ hui awˬ cehˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ shiˍ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh awˬ yawˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh bon hkawˇ chi hk'a dehꞈ awˬ cehˬ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma chi gu-aˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi sheˍ. K'o, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yoˬ law k'o, awˬ cehˬ awˬ yawˇ chi awˬ ti keu-a k'o, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ ceh k'o, awˬ cehˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ cehˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ le, awˬ cehˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve awˬ cehˬ leh, shehˉ shiˍ pehˍ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ kuiˬ lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 29 leh 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ cehˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ cehˬ chi, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve awˬ cehˬ leh aˉ chuˇ buiˇ. Yawˇ hui geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, yawˇ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve awˬ shiˍ aꞈ caˇ ve pa taw, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ taˍ ve a te ngaˬ hui geh venˇbaˆ hpehꞈ ve hk'e le. Aˉ chuˇ buiˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw, aˉ chuˇ buiˇ ceh hpehꞈ ve, daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi awˉ lawˉ peuˇ teˇ cehˬ. K'o nyiˇ cehˬ teˇ cehˬ k'o awˬ hk'aw leh, a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve suhˆ cehˬ leh iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ cehˬ k'oˆ ve chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw k'o awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ, bon hkawˇ chi hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a taˍ ve Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw G'uiˬsha dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, chi ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 te leh 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍviˆ chi jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ laˇ-oˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ k'awꞈ te ve ceˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw chi hpoˆ laˬ leh Daˍviˆ htaꞈ ca caw hoˆ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ g'a ca bawˆ e tuˬ ve laˇ k'oˆ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve, maꞈ bawˆ ve laiˉ pawˆ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve, jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, maꞈ poˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve cuˇ yiˍ yawˇ ve a toˉ e cawˬ k'oˆ ve chaw ca k'oˆ leh maˇ peuˬ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw ca bawˆ ca hoˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ chi hk'e te-a ve, teˇ pawˆ chi hk'e te-a yawˇ maˇ dawˇ chehˇ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ g'a ca bawˆ e tuˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Haˉ ca bawˆ e g'aˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ chaw maꞈ moˍ shawˍ leh ca bawˆ e ve g'aˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw chi Daˍviˆ htaꞈ ca k'awꞈ caw hoˆ la ve, ca k'awꞈ caw yuˬ la ve, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ g'a jaw-a ve pa taw, teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Tawˇ ma te leh Daˍviˆ chi, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ pawˆ kaꞈ g'a ca bawˆ e tuˬ laˇ k'oˆ ve, ca bawˆ e ponˬ laˬ htaˇ hk'e le vuiˇ suhˍ hteˇ taˇ k'ai hk'awꞈ nawˉ pawˆ, oˇ pfuhˇ cehˬ cawˬ kuiˬ caw k'ai hk'awꞈ nawˉ pawˆ lo caw leh bawˆ oˇ leh hk'awꞈ nawˉ pawˆ k'awꞈ caw bawˆ leh g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve a toˉ e cawˬ, bon hoˉ tuˉ taˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ maˇ teꞈ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha tiˉ ca ve, G'uiˬsha tiˉ k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ maˬ awˬ tawehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw yawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo nawꞈ cawˬ ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ pa taw nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw naˍ baˆ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 33 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca ve, awˉ lawˉ G'uiˬsha htaꞈ te k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peu k'awꞈ teh laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve a cheꞈ e, hk'aˬ hk'e le ve a ciˉ a caˆ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ dawˇ a ve, nawˬ shiˍ a ve, nawˬ na g'a ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ chi awˬ, mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ geu chi awˬ iˉ kaˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ law k'o, teꞈ chiˉ maˇ g'a hpuˇ ve lehˬ maˇ heˆ. Awˬ leh Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ k'o, mvuhˇ cha chiˆ ve kaꞈ yawˇ maˇ jawˬ k'oˆ ve law le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ jawˬ ceˇ, maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ, g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ yuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ mvuhˇ hpe lo laˬ ve a mehˆ mvuhˇ awˬ geu hk'aw yonˍ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui meh iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, daꞈ ve awˬ yawˇ chi daꞈ ve awˬ cehˬ htaꞈ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ cehˬ geh lo daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Sheh g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ te yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ yawˇ sheˍ k'o, chi hk'e ve htaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ muiˉ te yaꞈ leh aˉ hpehˇ shiˍ maˇ shaˉ tcuh le. Sha ma te yaꞈ leh jonˍ maˇ heˆ k'o caˬ maˇ g'a g'euꞈ tcuh. Caˬ te yaꞈ ve chaw k'o caˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Sha ma te yaꞈ k'o sha ma tu g'a awˉ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. G'a g'euꞈ tuˬ ve g'a shaˉ tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve law. Daꞈ ve htaꞈ g'a shaˉ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a shaˉ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a shaˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ miˬguiˬ pehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui jaˇ daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve miˬ tawˍ kuiˬ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ cawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve kaꞈ cawˇ e ve yoˬ. Cawˇ ve hk'e yawˇ paw kaꞈ paw sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha ve geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le, venˇbaˆ cawˬ ve, chaꞈ chiˆ ve cawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ paw sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn meuˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ baˬ ve, yehˬ kaꞈ baˬ ve, mawˇ a sheˉ la ve awˬ miˇ ma k'o kaꞈ aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ ve, yawˇ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ ceh g'a ponˬ aˉ ve, k'o Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ k'awꞈ yawˇ k'awꞈ chehˇ ve mawˬ e ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Yawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi le mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma, ngaˬ hui a heuˆ laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cawˬ ceˇ. A pa tzuhˬ taw bvuhˆ a leh a pa geh zuhꞈ a k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo awˬ viˉ ma leh awˬ nyi ma cuˇ leh Aˍmonˍ chaw leh Mawˇbaˆ chaw k'o k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, daꞈ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ g'a. Maˇ daꞈ ve aꞈ sheˍ ve pa taw leh, g'a ve awˬ bon kaꞈ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Lawˇtaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Daˍviˆ kaꞈ, yawˇ g'a te yaꞈ aˉ ve venˇbaˆ chi ve yawˇ g'a g'euꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yawˇ ve maˍ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ keuˉ yaꞈ ve pa taw, Naˍtanˍ a poˍ hk'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ a shu le. Teˇ pun yuˬ ve k'o, awˇ pun g'a hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ peu ve liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, shu ve mawˇ htaꞈ nawˬ teˇ pun heˍ caˇ k'o, nawˬ awˇ pun g'a k'awꞈ shaiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Saˍkehˇ kaꞈ ngaˬ shu mawˇ teˇ pun heˍ caˇ k'o, ngaˬ awˇ pun shaiˍ piˇ a k'oˆ ve. Daˍviˆ kaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teˇ pun te ve awˇ pun g'a shaiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, Daˍviˆ kaꞈ yawˇ te ve yawˇ awˇ pun g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Haˉ chawˇ te leh g'a ve yaˇ paˍ chi kaꞈ suh ve yoˬ. Jawˇmawˇ hpehꞈ kaꞈ meh tuˉ pui hpa veuꞈ leh dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ a htoꞈ ma yawˇ g'a g'uiˇ hpaw e ve yoˬ. Aˍbaˆshaˍlonˍ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve pa taw mawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hawˉ yehˬ htaꞈ baˬ taˉ leh g'a hpaw e ve, hawˉ yehˬ baˬ leh hpaw e ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ hawˉ yehˬ lo baˬ teh aˉ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ chi lehˬ teˇ geh chehˇ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve, Yawˇ kaꞈ shu miˇ ma geh chehˇ pa taw, yawˇ miˇ ma kaꞈ shu awˬ yaˇ paˍ hk'e te chehˇ piˇ ve g'a hkanˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ yaˇ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve tiˉ mehˆ, yaˇ chawˇ chaweh kaꞈ k'awꞈ yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ Daˍviˆ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw le, yawˇ maˇ te-a ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Yawˇ te-a ve pa taw g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. A shu yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ shiˍ k'o, luˬ ve sheˆ ve g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a caˇ-e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Geˍhaˍziˆ meh ve Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ yuˬ law k'o kaꞈ, hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e la ve Neˍmaˍ geh lo hpu leh veuꞈ k'aˇ htaꞈ ca heˍ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ hk'eun teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ hkiˬ tuꞈ keuˇ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw, hkiˬ tuꞈ a gu na-e piˇ-a ve chaw hkiˬ tuꞈ k'awꞈ keuˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ yuˬ tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ ve pa taw hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Geˍhaˍziˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ yoˬ k'o, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve taˇ te mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. A lo ngaˬ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve venˇ, ngaˬ paw sha ve ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tehꞈ yawˇ dawˇ chehˇ htaˇ, teˇ hk'e tiˉ to nuˇ to shaˆ ve nyi ma loꞈ la leh, awˬ to hk'aw awˬ mvuh tawˆ la ve laꞈ shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, to nuˇ to shaˆ hk'e hpehꞈ leh, mvuhꞈ htaꞈ g'a caˇ ve suhˍ hk'awꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui te-a ve hk'e le, ngaˬ hui g'a ve awˬ shiˍ chi awˬ cehˬ te leh maˇ daꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ daꞈ law. Chi pa taw bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ D. L. Moody yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh yawˇ te gaˇ ve hk'e kanˉ te ve pa taw yawˇ hkui sheh hteh ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkui sheh tiˉ k'o g'a hteh ve yoˬ. Hkui sheh hteh ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ yuˬ caˉ piˇ-oˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ ti mi hk'aw hk'a leh caˬ ca ti-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, caˬ ca ti tcuh-a ve kaꞈ, caˬ maˇ ti te leh aˉ chu beu ca ti-a ve, awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'o, awˬ ceˬ paˍ chi venˇbaˆ ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ aˉ chu ti-a ve pa taw, aˉ chu shiˍ htaꞈ g'a shaˉ tuˬ yoˬ tehꞈ, shaˍ lonˉ D. L. Moody kaꞈ chi hk'e te bon maˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ cehˬ daꞈ ve awˬ shiˍ g'a shaˉ tuˬ ve k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ taˉ-oˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ shiˍ g'a shaˉ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ k'oˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ-a nyi le. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ cehˬ ngaˬ hui geh cawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le tehꞈ k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 22 te leh 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ yaˇ miˇ ma chi haꞈ pehnˇ ve hawˇ laˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ shiˍ maˇ hawˇ, awˬ yawˇ ceh hawˇ piˇ ve k'oˆ ve. K'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ laˇ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi nawˬ geh ngaˬ geh cawˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ caˇ ve, nawˬ htaꞈ yaꞈ ve, nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ meuˇ ca laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ maˇ taˍ leh maˇ te hk'awꞈ piˇ leh, yawˇ awˬ pon nawˬ daꞈ ve k'awꞈ te piˇ g'a k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ-oˬ ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ pa taw maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ g'a, dawˇ sha maˇ g'a, maˇ ha lehˬ g'a, maˇ dawˇ sha g'a k'o lehˬ, te chaꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ shiˍ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ sheˍ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o kaꞈ, oˇ nawˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve nawˬ geh maˇ cawˬ k'o, nawˬ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Leuˉ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve maˇ cawˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'a pa taw, nyi ma a loˍ tiˉ te ve, neˇ haiˬ beˬ laˇ ve pa taw k'oˆ leh, neˇ haiˬ tiˉ pa sheˍ chehˇ k'o kaꞈ, oˇ nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve le k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˍ htaꞈ caˉ gaˇ ve, awˬ shiˍ chi ngaˬ hui vuiˬ maˇ g'a law mehˍ. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ yawˇ piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve bon hkawˇ awˬ yawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ shu mawˬ g'a mawˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui geh nawꞈ chehˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi k'o, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi aꞈ nyi leh, chi daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ aꞈ kehˉ hpyaˆ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve bon hkawˇ awˬ hk'aw leh, awˬ yawˇ awˬ cehˬ leh awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ daꞈ leh awˬ cehˬ heh k'o, awˬ yawˇ maˍ leh awˬ cehˬ heh k'o awˬ shiˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ pa leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ cehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ cehˬ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ ve hk'e le. Oˇ hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon k'oˆ ve awˬ shiˍ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a caˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ shiˍ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Taˇ leh ngaˬ hui မြို့နယ် Liꞈ hpu cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ ve le. Teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai te yaˇ mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, ngaˬ maˇ piˇ taˍ ve chaw hui geh teˇ geh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ sheˍ. Chaw daꞈ chaw kehˉ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a, ngaˬ htaꞈ kuˬ ve hkawˇ, ngaˬ kaˇ kaˇ jaˇ te yoˬ. Daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ ve, lawˬ chehˇ. A shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˉ htaˇ ngaˬ htaꞈ hk'awꞈ la tuˬ yawˇ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw yaˇ hui g'a ve k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˉ k'a chehˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aˬ ma na sha jaˇ tuˬ le. K'a muiˬ chiˇ mvuh hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la chehˇ ve hk'aˬ ma na sha jaˇ ve le. Teˇ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui tawˆ k'ai leh mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˉ ngaˬ hui k'a tuˬ yoˬ. Yawˇ ve k'awꞈ cawˬ g'uˇ suhˍ lo chaw daꞈ chaw kehˉ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a, ngaˬ htaꞈ kuˬ ve hkawˇ ngaˬ kaˇ gaˇ jaˇ te yoˬ. Daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yawˇ lawˬ chehˇ ve, lawˬ chehˇ. A shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve shiˍ uˉ tcuhˉ htaˇ ngaˬ htaꞈ hk'awꞈ la tuˬ yawˇ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw yaˇ hui g'a ve k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˉ k'a chehˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aˬ ma na sha jaˇ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh bon lawˬ ve htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 294 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 294 maˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pfuhˇ awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve shaˍ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ leh hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve leh bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ hk'a peu-eˬ awˬ tan k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ fuiˍ maˇ pehˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ leh a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ htaꞈ g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ to ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, saˍ laꞈ neˍ le hto saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ Grace Lin htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ hk'a dehꞈ g'a kaˇ g'a na g'a henˇ yuˬ taˉ peuˬ. Na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leuˉ leh uiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh pehˬ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yuˬ caˇ ve ngaˬ hui teˇ le le awˬ to awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ ve hk'e le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon te leh caˍ laˇ chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, te caˍ te taw laˇ chehˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ le le hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh htehˍ piˇ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peuˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw pa bon htaꞈ chiˇ meh hk'aw teˇ geh haꞈ yuˬ caˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ k'ai leh